Learning Slovenian. Lesson topic: Kitchenware basics. Krožnik. A plate. Skleda. A bowl. Skodelica. A cup. Lonček. A mug. Kozarec. A glass. Krožniček. A saucer. Vilice. A fork. Žlica. A spoon. Čajna žlička. A teaspoon. Jedilna žlica. A tablespoon. Nož. A knife. Nož za maslo. A butter knife. Jedilne palčke. A pair of chopsticks. Prtiček. A napkin. Podstavek za krožnik. A placemat. Prt. A tablecloth. Lonec. A pot. Ponev. A pan. Ponev za cvrtje. A frying pan. Kozica. A saucepan. Pokroka. A lid. Kotliček. A kettle. Čajnik. A teapot. Vrč. A pitcher. Pladenj. A tray. Servirna skleda. A serving bowl. Servirna žlica. A serving spoon. Deska za rezanje. A cutting board. Lupilec. A peeler. Strgalnik. A grater. Žlica. A whisk. Lopatika. A spatula. Zajemalka. A ladle. Klešče. A pair of tongs.
Merilna skodelica. A measuring cup. Merilna žlica. A measuring spoon. Cedilo. A colander. Sito. A strainer. Pekač. A baking sheet. Posoda za peko. A baking dish. Skleda za mešanje. A mixing bowl. Valjar. A rolling pin. Kuhinjska rokavica. An oven mitt. Predpasnik. An apron. Kuhinjska krpa. A kitchen towel. Solnica. A salt shaker. Poprovnik. A pepper shaker. Kozarec za vlaganje. A jar. Odpirač za konzerve. A can opener. Odpirač za steklenice. A bottle opener. Naš. Jedilna žlica. Zajemalka. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.